Wana ma singsa muni ko thokok tuma 10,323 master sebok khlaina ni bihik nokno khongya karei bosai bosano ya karei janli munda muthmai master malik bai khari thang kahini koktuma ni bisingti sung saiman kha bosanya khogi bisaromui janli munda muthmai bai chasmai tonglajak Facebook ti kok samani yagulo hakeno sungte bo saiman ka bosanya khogi janli munda muthmai no talangai bosa khoroksa hostel tolimani abono thangi nailayo hakeno rang kabang kabo ni koktuma rang kabang phunugai khas hotonai talangkha janli munda muthmai malik bosani mung tapos debroma 10,323 sebok khlainai bihik ni mung susma debroma bosani kamingkha lefunga PS ni bising khobjak maikhor kami janli munda muthmai malik ni kamingkha simna dagdari kami bini mung biltu debroma hene sungkok tuman bising ti saman kha hakeno sungte bo saiman kha janli munda muthmai malik takuk biltu debroma botawuk phano kaijagya kho sikalana ko hene koktuma bin hamjama kubujeng khana bo dini wan chukliya khoroksa bwsa ganang no bo khari talangkha bokok susmani asaimani kamingkha sidai PS ni bising khobjak bak kami bosai tapos debroma 10,323 sebok khlaimani yagolo sebok kamai thangma bai tabuk mungsa samung krija khana bekari hini bo camera bwskango sai tonga jau hakeno kulukorongno koimung bo koiho tongjao nugui tongbai khangke saurbai de hinai yang bihik susma debroma tamo wanchugui bosa khoroksano yakari kalangkha bosaino yakari kalangkha na bosai bono chari khani mali adengkha paidising bosai ni khukti kisa kok khanai naileyana botam kok kasar ka lukorongno Pati man tam nong dok sawi oba ke pati ka. 사실은 아니 뭉카이 다포스 데버마 아니 바랑카이 마이크 바라 뭉코 아니 비히 그냥카이 수스마 데버마 뭐 액보 서로가 행카나 중 사이미야 너고 깨파노 뭐 페이스북 티 살라마 사바이 솔레마니 그냥카이 솔레망 이거 타나이 ektariko ngka borok khari thangna kya tei o salani bumungang kai bintu deborma parang kai simna dagdari ni para o salang kha Facebook tei thinggo chat khlaimang ani burino rang lu nugo rang kabang ya pharo amtiro khaikya no ani serai ngka bong logi orogo talangai rang ro kabang ya phamoro khunuka hotel logo talang kha tei Sekarang aku sami dah nang o selalu coli tong rok na. yang sango samia ke hapano tabuk se ukharma dino se saimano ko aningaran nogaran ginin borok sai khana kan yang saimang kata ganyang ripri thanga hapano marakliya o salangkha bonolu phunugui khari talangi O selalu kam khai. o salangang kai ko jani munda masar hunu jani munda rok muthungo amti mamang nogo doji no khaya ahni kamai pongoni khanao amtoi Dan munane master juari tana. juari Amne nang khai kam rok khai. angkai sekarang agi master dosa dolok pongoni 10,000 te. dosa 323 pongoni hapan cai thang kita ang bekanong tongjawo abu kahai Amne cere rok ke khorbus to mon. jerai masang kha boys ni 6 bosor class 1 pori tong Kelas mana koi sama. Bisi busung kan rok khai sengkajang mani 7 bosor kha 7 bosor. O kami ni mo. ani bung khai tapos deborma Ni hik ni mo. ani bihin bung angkai susma deborma Je o je ni borina tlangi khatna ni mo khai. o ani bihin no tei khap thangani mung angkai biltu deborma Juari na. injuari Juari. Bo PS ni bising kalai bo. PS ngangkai sidai mohon porongna salani biltuni Non khai. sini PS ngangkai lephunga Hasan ni luk rok no oba haike jara nugi tongnai rok no oba haike kasuna bagi tam kasara musung subasu mana bagi ang o hasini lugro nang ko kasana musungo norok tabuk to mobile ni juga mo ko norok je jaga phano nukhang kai ang ko kasana musungo norok nukhang kai ani phone number tong ani phone number norok je ska pano ko sahar jabai ani phone number ngangai 9862 44 5687 joto hasini luk rok no kasaro jate nini borina ta sha kifil mantong
no je jaga phano mani ko bono ka soi romi to ni romi sahor bai jadi